Tutak hin East Phaileng, East Phaileng kan zuk tlung phei mek. Ka hriet ta, var lai kan tlung hman tim chu hi. Tuhin East Phaileng lai kan um a. Kan tlan hrat a ni bia ta. Hrat tem kan tlan a nih. East Phaileng lai. Ei, ṭha naw hnung a hai. Khei, in mi hnawt phak naw met an ti. Tabi, in mi hnawt phak naw de wari maw. Ana, ei ni kim ta naw e, ei ka kim maw. Ei kim ta naw ka ta. Mi hnawt ro. Lam hi china. Nam pang e, china, china. Tuhin Kepran kan zuk lut mek a. Kepran khaw sung kan tlan mek a nih. Kepran, Kepran. Tuhin Sawleng. Sawleng kan zuk lut phei ṭan mek. Sawleng. Sawleng khuo. Sawleng zo in Darlawn. Ni ro ka ta chu Sailutar chun Ratu. Sawleng khuo, Mizoram Sawleng. An lampui china chu a ṭha ve a. Saw kan ruolhai pakhat sumo an fe a, hma ding sawn. Bus chun phak naw dang hung deu mi tang a ti. Sawleng khuo an ti hui hui chun lai hi. Tuhin Darlawn. Darlawn kan lut ṭan mek, kan lo lawm a che. Darlawn Joint VC. Kan lo lawm a che. Che u ti awm ta hai ma ta che an ti a. Maw, tabi. Kan lo lawm a che u ti hai sin la. Kan lo lawm a che ti bawk si. A hlun naw. Kan lo lawm a che ti. Kan lo lawm a che an ti. Kan lut ṭan mek tuhin Darlawn. Ei tleirawl lai dik ta lo an vak na hi lai thei ai khaw sawt chu ve tho a nih. Mihriem hi ring nei lo upa hrat khawp el. Tleirawl ei ti sung hin. ding kum hi lo fe hrat a. A si lak lo tho ka ti maw. Ka side tieng hi a si la ka sawi sak ding a. Van che lo ve a. Tun Darlawn kan lut mek a na. Bawktet pawng ang deu a nih. Bawktet pawng kunga po bawktet ang a nih hi chu. Te ar ki chunga mi hi. Pawng kun um a. Tuhin Darlawn, Mizoram khawlai dunga kan zuk infor thei mek a nih. Darlawn li a li an nawm. Bazar ei tlung ṭep. Darlong khu chu, Darlong hai khu maw? Darlong hai khu maw? Ni maw? Darlong. Darlong. Oh, Darlong. Darlong. Dang um a maw? Darlong. Darlong chu Champhai Road. Serchhip Road. Zawng ta ko. Zarpui tak ei tlung naw maw? Ha? Banner lam. Darlawn Bazar tlung kan tlung. Oh, hi lai Darlawn Bazar hi. Hi lai Darlawn Bazar hi nia. Hi lai hi Darlawn Bazar hi. Kurta a um em? KG 3. Pathum. Hi. Hi Darlawn. Darlawn kan um mek. Ngai Mizo hmang, ṭawng hmang. Ka hmang an ri san tlat el a. Changkang naw khawp el tawl a. Mizo ṭawng zuk lawk ta la. Mizoram a. Hei, tuna hian hei Darlawn kan thleng mek a. Hei bazar-a kurtei kan lei dawn. Kurtei 160 maw. A dik char chu ka thang. 160 an ti kha maw. Chuanin hei hi a dik ang. Kurtei an ti lem, kuartei an ti naw. 500 tling lo ang. Hei, kurtei kan lei a. Mizoram Rural Bank, Darlawn Branch. A ni lai hi bazar veng. Kan lawm lutuk aw. Keini kan lawm deuh e. Mangṭha le. Mangṭha. Oh, mangṭha le. Khang mei mei khawvel chin hmang mei mei hlak a nih. Hei, tuna hian hei Darlawn kan pel ṭep tawh. Hei, kan kal mek a hian. An kawtthlera hian. Hei, ka rin aiin a lo nuam hle mai Darlawn chu. A dik em? Tabi. A dik tiraw? Ka duh chuan ka hmang thiam tho Mizo ṭawng hi. Ka hmang duh vak lo a. Thiam lo vang hian. Mahse, kan ṭawng a nia. Kan thiam vek. 95% chu ka hre vek. Mizo ṭawng hi. Ka hre vek ang. 100% understand. A thluk hi ni chu maw kan buaina hi. A thluk hi, a thluk hi. Kan buai deu a. Ni lo, a thluk a ni lo, a thluk kha. A thluk hi kan buai deu a. Chu chu ni mai. Hei a cho khawp mai lam hi. A cho a ni hi. An khawlai dung hi lo sei khawp el Darlawn. Ka tlang zing. Hei, tuna hian dar 4 le minute 13 a ri tawh a. Hei, Sinlung Hill, Hmar ram kan thleng mek a. Tun aṭang chuan hei Hmar ṭawng hlirin ka vlog tawh dawn. Le tuhin Sinlung Hill kan tlung mek a. Sailutar kan lut ding mek an ta. Sinlung Hills an ta leiin Mizo ṭawng naw ding met metin Hmar ṭawng kan vlog tak tak ding an ta. An naw a. Assamese ṭawngin. Kan lut phei ding mek Sailutar. Kan ram a pahnina, ei ram a pahnina ei tlung nawk ta e. Hi. A pakhatna ha Aizawl a na, a pahnina hi Sinlung Hill. Sailutar. Saw Hmar ram tieng a thaw hung. Hmar bil tieng a thaw hung a nih. Hi hi, an kha nih. Sailutar kan um mek a, kan tlan mek khawlai ding tuhin. U, a na pha hmel na chu ni ma. I tlan chak ve. Sailutar khawlai dung a nih. Hi ratu kan zuk tlung phei ta nawk mek a, khaw sawt a um vung vung khawp el ratu hi. Hi tawh hi kei man lo chetna hlak a na hi. Ratu an thun Senvon, Senvon hi ke a ke kan inrawl hlak a. Ke in hi kan sei rawl lai ti vel hi kan lo thaw nasa ve khawp el a, chu hi ta men la hi. Khatum le inkar hi kei ka pa kan sina pa hi a thina khawm a nih a. Khatum a thawkin ke an hungin Tuivai a khawm. Tui a tla chu ni ngei ding a na, kha tui kan hung a. Ai hung khan. Hi nei pe fe ni chu maw. Hi nei kai a maw. Hi mana. Poi lo a. Dawn lawi lawi ti a poi lo a. Hi ratu. Hi ina khawm ka riek ta a, pastor hai kha, pastor han um a hi ina hi. Pastor quarter, oh, hi pastor quarter khawm ka riek ta, ICI pastor quarter hin. Ana sawt ta. 97, 98 vel khan hi pastor quarter ka lo riek ve an ta. Phone number an pek a na, phone number. Hi ratu kan zuk tlung mek a hi. Ratu ICI Christian Thalai Pawl haiin hi dawn ding mi lo buotsai pek a, lawm an um khawp el hi. Lawm um tak an nih. Hi taka hin. 2007, no, 97. 97 khan hi pastor quarter ka riek an ta. Junior mi sawn hlo an tih. Junior lo deu ka ni kei hi. Hriet maw? 97, 97 lai khan hi pastor quarter ka lo riek ve an ta aw. Chuleiin Eric hai rawn junior mi sawn an ta, junior lo deu ka nih. In sawl ta Christina. Sawl lo e. Hi Christina hi sawl ta an tih. Hi ratu dit. Thaw a lo chet vel na ni kei. Hi pastor quarter ratu a. ICI pastor quarter. Hi thalai pawl hai an fel khawp, lawm an um khawp el hi. Dawn ding dam mi lo buotsai pek a. Ropui. Hi khat ratu Christian thalai pawl hai lawm an um khawp el hi. Lawm in um khawp el hi. Oh, YouTube-a lo en in ta, Inbun Records. Inbun Records Guwahati-a lo en in ta, subscribe, like, comment. Oh. Kha kha ni aw. Tulai khang kha poimaw ni. An naw. Inbun Records-a lo en in ta tam deu el hi inkhawmpui suo mi khawm. Ei hung update tak tak ding lawm in um e, lawm in um nasa khawp el. Hi Pastor Quarter, Independent Church of India. Ratu Christian Thalai Pawl hai mi zana an hung ding a na, a ṭhenin dan an ta, a ṭhen a rikin. Hi lawm an um nasa khawp el a ni hi. Hi tu takin zan tieng dar 4 minute 44 an ri mek a. Hi Ratu kan zuk tlung a. Hotupa Eric, iem hril nuom i nei am? An hoi khawp el e. Ratu zuk tlung chu Sakawrdai kan phak vang vang an ta. Kan tlung ṭep ṭep na darkar 1 la tlan kan ti. Hi Ratu-a ei pastor pa ruoiin Thalai Pawlin an mi lo tuok a. Theitui le kan lawm khawp el. Lawm an um nasa khawp el, dang an hril ṭan an ta na hi lai kar hin chu. Hi lai iem a chei kohran um lo. Lai kohran, ei kohran lo um ta a, pastor pa ruoiin hi. Theituiin Thalai Pawl hai mi lo tuok a, lawm an um khawp el. Lawm um tak an nih. Hi guys, ei dam maw? Zana ei hmu tawl ding aw. Nawk a.